þróttarar. Við kennum með sendingu hér upp í hótnið Katla Tryggvadóttir. Þá alltaf hætta. Katla leikur hér inn á vítateginn, gerir þetta skemmtilega fyrir illa þarna með Gunnhildis og á hér skot. Og þessi bolti inni, frábælega gert hjá Kötlu Tryggva. Situr hér fyrsta marki á 15. mínútu leiksins og ég set spurningamerki við auðið þarna en við sjáum hún komið fjögur mörk Katla. Frábærlega gert og góð byrjun fyrir gestin að sjáum þetta aftur hér. Við kenna, sendi boltan hann í gegnum klofið á Örnu og sjáum hvernig Katla leikur hér á Gunnhildi og skoti hér en auður setur hendur á bolt. Miklu spretti auður kemur út úr markinu. Læti Þú finna fyrir sér og hér Sierra komast í færi og auður fer hér út úr markinu og Sierra setur boltan í netið. Frábær skipting hjá Nick þarna, fekk markaskorara inn á völlin sem kemur þrótt í 2-0 gegn stjörnunni. Á hræðilegum tímapunkti fyrir stjörnuna voru að gera hér breytingar, auður út úr markinu og var bara of sein. Sjáum þetta hér, harfylgi sem að fylgi þessari sók, frábær sending hér frá Sæjunni. Sierra á fleygiferð og setur þennan bolta örugglega í netið. Fljóta átta sig þarna. Virkilega vel gert. Og